Baibal tawite in kan siar ding ih, thazaang peknak le Pathian thu thawn kan zok ta ding ka duhmi cu a hmaisa bik ah Genesis sungah ka siar ding ih, Genesis sungah ziang kan hmu ti le innsang din hi amah Pathian ih a rak tuahmi a si. Hinah bung 1 cang 27nak ciang le cucun Pathian in milai cu a semsuah. Pathian in amah ih hmuihmel vekin a semsuah. Pathian in mipa le nunau a semsuah a si ti. Cun Pathian in an hnenah thluasuah a pek ih fa tampi in nei in pungzai uhla leilung hi nan luah khat pei ih nan thu thu in nan umter pei. Thu Thianghlim kan siarmi Pathian thluasuahnak pek si hram seh. Hitawkah innsang kan din tikah Pathian ih innsang din timi is Pathian ih Mirang ṭong kan sim le is divine ordination kan ti ding ih Pathian ih thluasuah pekmi si. Minung hi kanmah kan duh men ih kan um tlang men a si lo ih ramsa cun innsang an din lo ih Pathian ordain a tuah lo ruangah a si khim khi. Ramsa innsang nupa an cuang lo khi maw nih cun. Kan ih minung cu nupa te ti kan nung ih innsang kan din ih Pathian ih thluasuahmi amah ih a rak khaukhimi, a timtuahmi le amah himi hi a remruatmi a si. Cun atu America ram ah hrekkhat ci ti family hi kan piahnak hrampi bik si an ti. Ṭhenawng tam tuk tikah ziang a si piahnak an hawl ciamco ti. Anih cu a khatlam zawn rak ruat ih ziangtin an ruat thiam ti si lo cu innsang kan din ruangah innsang piahnak um si, innsang um lo cu innsang piahnak um lo ding an ti. Cuticun innsang neu lo ding ih campaign tuahtu tu ih a phuaisi rori hman an um. Anih cun an tumtahmi cu innsang ti um hlah seh, a duhduh in um tlang ke, fate duhduh an nei ke, duhduh an nei lo ke, cutin kan um thluh men ding ti kha a si. Cuticun ka sim duhmi cu innsang kan dinmi hi Pathian amah ih a rak khaukhih ciami amah ih dinmi si timi tuan hmaisa ka sim duhmi a si. Cun ah naute nei uh timi khal hi kanmah ih kan duh men ruang naute kan nei si lo, pungzai uh timi amah a ṭongkam Pathian thu nung a famkim reromi si timi tuan ah kan zate kan thinlung ah fiang zetin kan theih ding kha ka duh. Cuih tlunah Pathian in milai hi a sersiam tikah hin leitlun ah hmuahhmuah uktu dingah a ti. Thuneihnak ka lo pek si leitlun sersiammi tlunah. Cun ah cun kan ih innsang kan neih tikah hin ih kannih kan hmailam nunnak dingah seh, kan hmai mi par ziang tuah ding leitlun cozah government system pawl seh, yadiru bidan pawl kha si. Kannih kan ruah har ciamco ding zianghman um lo. Amah a sersiamtu in amah thuhnuai a ret thluh ih khami kha kanmah innsang in dintermi, in dinsakmi ih thuhnuai um ding sawn si leitlun sersiammi pawl tla maw? Cuticun inntek nu tla, inntek pa hna ṭuan deuh, thla ti vek tla ka ṭih lo ding maw, na ṭih pang ka si len. Thla ti vek tla cu kan umnak ah Pathian fate in ṭih sawnmi a si thla hi maw? Mi in an va len zik le cu zumlotu pawl tla si le cu an thla pawl in lo ṭih ti kha na theih sawn an thupi. Leitlun sersiammi pohpoh, thlarau sia ti vek minung cu Pathian fate pawl in ti thei lo, kan par thuneihnak an nei lo. Ramsa pawl ti vek tla ti, zianghman kan par thuneihnak an nei lo. Cumi kha kan tluksiat hnuah a linglet in kanmah sawn kha ram sersiammi hnuai ah kan nung ih siatsuah thei kanmah Jesuh Khrih zumtu pawl cu khai kan dinhmun kha a keel Eden dum ih kan dinhmun ah a ṭha sawn Pathian tuahsakmi a si. Eden dum ah ka ti ṭheu ih cawkhal dinhmun fang kan si. Caw par thuneihnak, ramnung thuneihnak nei nain kan ih Pathian Jesuh Khrih a zumtu pawl cu a fate, Pathian fate dinhmun pek zo a si. Cun ah tuihsun ah Pathian a lungawinak cu khuitawk kawhhran an khawm ziang, secretary nan ṭuan maw ṭuan lo timi hna nan innsungsang amah Pathian lalnak a neih ding kha Pathian lungawinak sawn si. Amah ih a remruat vekin a thu vek ih a nungmi, a dinmi innsang amah ih lalnak hmun a neih ding kha cumi cu Pathian ih a duh, a lungawinak si. A thuneihnak kha leitlun ah lalter, luansuahter a duh. Pathian leitlun ah a lalnak kha langtertu dingah amah ih a uknak ram kha karhzaiter ding Pathian ih in rundamnak sawn si. Cun ah Joshua bung 1 cang 8nak ka run siar ding. Thukam cabu cu hngilh hrimhrim hlah. A sung ih nganmi bangtuk ih nan nun theinak dingah a sun a zan in siar ringring aw. Cuti na tuah le na ṭhangso ding ih na tuahmi hmuahhmuah ah na hlawhtling ding a si, ti. Lei le van a sersiam te Pathian a thu in a sersiam. Bulldozer zianghman a hmang lo ti, khalai ah nih Pathian in ṭengka ti vek a hmang lo. A thu a ṭongkam lawng a hman mi si. Cuvek thotho in hi a thu ih nangmah na innsang ah ti. Cun hmuntang ka siar nawn lo ti. Nan innsungsang a sun zan a thu siar uhla ti. Cun nan sangka tlun khalah ben uh ti. Cun nan ṭang khalah, nan cal khalah ben awla hna nan ṭuannak khalah siar sal ringring, ruat sal ringring uh ti. Cun ziangtik lah meditate a timi cu sun le zan ti lo ruat ring, na ruahnak sungah a tam bik, na ruahnak a khat bik kha amah ih thu siseh. Cun ah hitawk ah na hmaisa bik ka sim duhmi cu Pathian in family timi cu amah ih dinmi si, amah ih ordain, divine ordination ih remruatnak ih amah ih khaukhihmi innsang dinmi si. A pahnihnak sim nan innsang Pathian lal seh timi si. Pathian lal ning cun ah cun ukil tampi a rak simi Pathian in innsungsang lalnak innsang si ding kha a thupi mi. Pathian thlarau lalnak innsang Satan thlarau sia pawl in thuneihnak a nei lo. Zianghman siatsuah theinak kha nei lo. Cun ah Laimi pawl, Khrihfa pawl in ti ka ruat hmuh fiang vivo mi cu ziang si le, church kohhran hi Jesuh Khrih a dinmi khi leitlun sakhuami pawl in hijack kan tuah a si ka ti. Denomination in hijack kan tuah i khi kanmah cu khitang ah cu pawl le khai kan vuah ciamco i, a ngai cu Bible vek um dan ding si le, hitawk veng i kohhran hmuahhmuah hitawk veng khawm thluh ding. A nai bik ah maw? Khilam veng hmuahhmuah khilam an khawm thluh ding. Cu men si, ziang pawl ti um lo. Cutawk area minung pawl khan upa pawl in lai an rel ding, cutawk nai bik, rem sem rem bik pawl khan kohhran hruai ding. Cumi cekci lawng kha si. Kannih cun a khai kan ti, Jesuh Khrih kohhran kha ana kan ting, kan ting, pianpi kan suai, kan ting, a hijack cu ziang an ti. Kan lak si, leitlun sakhuanak kan hmang tikah, a ngai cu kan inn sungah Pathian lalnak kan pe nawn lo, kan khuaruahnak Pathian lalnak, kan inn nunnak lalnak kan pek nawn lo tikah, kan nunnak kha biaknak tla phurrit ah cang ṭheu. Cun ah cun ka ti ṭheu, biaknak hrimhrim thu ah nan phurrit, nan thin a bang si le, na biaknak kha tlansan men aw. Jesuh biaknak si lo. Na biaknak ruangah minung pakhat kha na hua si le, na biaknak kha Pathian Jesuh Khrih biaknak a tuahmi si lo. Tlansan men aw, vanram ah lo thlen cuang lo le hell ram ah na thlen tu, na leitlun na dam sung hremhmun ah thleng si. A thupi sawnmi cu tuin kohhran ah, nubu ah, mino ah, upa nan tel maw tel lo ti hmanh ah thupi sawn nan innsungsang Pathian lal seh. Cumi number one sawn. Nan innsungsang Pathian a lal sung paoh ahcun leitlun hi khalam thlarau mit kan zoh si le Pathian ukmi le Satan ukmi lawng um. Innsang hmuahhmuah Satan ukmi le Pathian ukmi um. Nan innsungsang Pathian i a ukmi cu ziangtin a uk a si ahcun Pathian thlarau a lalnak innsungsang kha inn khal i Pathian thlarau i kilvenmi cu ziangtin hmanh ah amai siatnak tel lo kang thei lo. Nan mawṭaw kha, nan neihmi sumpai kha a ṭul lo in a cem thei lo. Zohman lo laksak thei lo. Nan zawhte, nan uite hman a ṭul lo cinghnia khan deh thei lo. Pathian i sian, Pathian i a lo kilvensak ding kha, cumi kha thupi sawn a si. Cule nan innsungsang Pathian cu ziangtin a lal ding? Minung in cu Bawipa lalnak ka lo pe kan ti ring thei men, zingtin ten. Sinain kan khuaruahnak sungah amai a thu kha a khat lawngah a thu vek kan nung theinak ding si. Sun zan telon siar ring aw ti. Cumi kha tuizan ka lo cah duh si. Nan nupa ten, a si lo le pa maw nu lawng maw, tikcu nan neih tinkim ah khan nan innsungsang Bible siar in thlacam, Bawipa, kei tla ka thawh tikah, tawngta an feh thluh i, a nu hnaṭuan ding a feh ti le zing tla keimah te tla ka au tual ṭheu. Bawipa, hi innsungsang nang lal na si. Room tinte tla ka feh i, Jeannie room ah, Moses room ah, Bawipa, hi innsungsang ra lal na si. Thlarau sia pawl in thuneihnak an nei lo. Hi innsungsang Pathian lalnak si, thla ka cam ṭheu, inn tla kiangkap tla ka vah thla. Cutikah kan inn kiangkap tla kan hlan la kan ṭheu, kan hnen pawl hrekkhat cu an inn uar tuk lem lo, kan inn hrekkhat cu parking vek tla an kawk phun hnuai ni ṭheu, kha vek man khiau nang lo ti. Thla kan cam, thla kan cam ti cu. Ani a tlan kha kan lungawi si lo nain kan hnen nu tla cu tla tlan zo. Zi midang an ra. Cusan sa cu leitlun nan inn hnen khal in Pathian lalnak hi cu thlarau mit i zoh le maw? Kan i minung cun an lo hmu thei lo ding nain nan inn hnen pawl lo thei lo ding si nain thlarau mit in zoh tiah Satan thlarau sia pawl i tawng an zoh tiah eng in a khat tlun i thlarau thianghlim khop luah khatnak si ahcun an naih ngam lo, an lo ṭih tuk ding. Nan vah hmanh ah mawṭaw nan mawng hmanh ah an lo ṭih ding i innsung nan va len hmanh nan inn hnen thawn nan biak lai hmanh an sung i thlarau sia pawl an thluh an relh reuh ti nan theih ṭul. Cunah kha khan nan innsungsang Pathian lal seh timi a thupi tukmi si cumi cu. Nan innsungsang Pathian a lal tikah thlarau sia pawl thuneihnak nei thei lo, na chia na ṭha lo khal in thuneihnak hmun an nei thei lo. Jesuh Khrih a vahnak kipah thlarau sia pawl an ṭih tukmi si. Nan innsungsang Pathian lal seh. Amen. Nan innsungsang Pathian a lalnak hmun ahcun nupa hi Pathian nan khuaruahnak sungah Pathian lal le kawk awk ṭul lo maw? Lau caan. Kawk awk a ṭul lo, mawhsiat awk ṭul lo, huat awk kha ṭul lo. Cunah mawhsiat awknak timi innsungsang tla ti a ranak cu ziang si te, Pathian lal lo, keimah ka lal ruang ka nupi ka kawknak si. Ka duh lo zong um ruang ka kawk si, ka duh zong kawk tuk um lo. Hi fek nupi ka duh lo, ka duh zong lawng na um ti vek ka kawk dah lo maw? Thei lo te pa na kawk dah maw ka thei lo. Ka kawk kha cun ka duh zong um lo tinak si. Innsungsang kha keimah duh zong a um le um lo ka ti bu lo, Pathian duh zong um ling kha lawng ka ti pi mi si. Pathian duh zong na um lo ti kan kawk ciamco lala kha cu, si lo, kanmai ruah nan men si kha mi kha maw? Si lo, tiah nupa tla hi lei, Pathian a lalnak kip ah cun leitlun vanram kan thok zo si. Heaven on earth. Billy Graham nupi in ziang ti le kan innsungsang cu leitlun vanram a si ti. A nuam, nan innsungsang kha a nuam ding thupi. Cun nu tla ho kha pa lawng si lo maw mi kawk, nu tla mi kawk an thiam ve cu ti. Min kawk lo kha action an piak thei cu ti aw. Cun tahṭhimnak ka rel ṭheu kha pa pakhat cu inn a thleng tete le cu ṭong tawi vut bau nupi thaw kha bia dah lem lo. Sinan hnaṭuannak ah cun Spanish nu maw, Zo Mirang nu maw thaw cun bia ringring. Online ah le mi thawi bia ringring maw. Phone biak le cun hni zuam zo ring, ha 39 lai lang ringring. Cun nupa thawi, nupi rawl ret le, rawl lak le cu, na rawl suan te va thaw law, na buh te va bek em. Soisel ding thei ringring an pa kha maw. Cutikah an nu kha thinheng ve. Cutikah ihnak a phak le cu, hi lamah an nu it i, hi lamah an pa it i ti. Hi lamah, ha sin caw fun kha le, ha na sin cu bawm kha. Na fanu kha va hlawm la, lau la. La ti. Cutikah cun nupi nu hrangah cun ziang cang ti le, a pasal hrangah cun a kiang i, a nupi kiang i um hnakin a hnaṭuan ah a thei dah lomi kiang um nuam ti sawn thlang. Kan neh awknak sawn cu nang na mawh mawh lo ti si lo. Kanmah sawn khan, "Aw, ka pasal hi ka kiang um nuam lo si kei, keimah biak hi nuam a ti nawn lo si kei maw? Ziang ṭhin ha a duh zong ka um thei ning," ti kan hawl sawn ding a si. Amen. Cucu Khrih lungput sawn si. Ka pasal hi ziatin ha, aw, a kiang ka um dan hi a duh ka kim lo si kei maw? Ka theih lomi, a duhmi a um tinak si thil pakhat te. Ka tuah dan, ka um dan ah a duh lomi um si. Ziangtin ah ka zir awk ding i si maw tiah khukbil ten tangdor ten Pathian hmai khalah thla kan cam i kan dil te leitlun vanram sawn si. Tu cu kei ka zir vivo ti kan nu i sut ah lah tampi te ti khan ding a nei. A hlan kan nei awk tikah cun kei ka nau tlangval ah misual tuk a ruat lo. Cu Genevieve pa kan rualpi si, anih hnak cun sual lo deuh kei ka ruat awi maw? Amah nih thei ko ti. Genevieve pa hi a dai ve pawl si nain anih hnak kei ka ṭha deuh kei aw ti hrawng kan si ṭheu. Cutikah keimah miṭha hi ka rak ruah awk tikah ti miṭha hi kiangkap um har sawn aw tampi cu maw? In tek pa tlai ṭha nawn sak bai ti, nu hra har men ti. Miṭha hi ka ruah awk tikah rikham ka tuah ka nei. Mipa hitin um ding, nupi hitin um ding, pacang hitin um ding. Khai rikham na lan hnu cun dan cem si ko ti kha si. Ka ruahnak kan ti. Cun ah nupa lakah han, hlan ah cun pasal hi an lal i zakhat zakhat an lal i tu lai cu si nawn lo, nupi ka neih ti in simmi cu sungkhat pakhat i simmi cu tu lai cu zakhat zakhat, zakhat ah pasal an lal nawn lo, 50 50 hau kho i ti. Ahai, ziang ka ke aw ka ti ka ruat, nu tiang ka ngilh thei lo. 50 50 si lo, zakhat zakhat si lo, zero zero, zohman kan lal lo, nupi pasal pa. Cucu leitlun vanram nunnak si. Ka nupi a palh tikah, aw, ziang a si ke, i ti te um i ziang tina a duh zong a nunnak thleng thei ding kan tum. A ngai cuti kan kawk awk ruang khin kan nunnak kan thleng cuang lo, kan thup men. Cu hnak i ṭhatnak sawn kan neh thei si. Tahṭhimnak, nupi tla pasal tla kan ahnak famkim lonak kan neih cun na aa tuk kan ti ruang kan fim cuang lo ti te tik voi tampi ka lo sim ṭhin kha maw? Kei tla na aa tuk a fim thei si, ka fim nasa zo ding a maw hi, kan hoi su dah lo tiah. Na aa tuk ti ruangah fim thei lo. Kan ahnak te kha Pathian in a hmang i ti, amah hmin sunglawinak ding sawn kan si. Sa ka aa ti kan thei awk lo leng kha ka buai thlak sawn a ti. Ahnak kan nei thluh, kan zate a fim bik kha kan aa thluh. Leitlun ah milai cu santlanak kan nei. Pathian a lal tikah sim deuh san sawn cu Jesuh Khrih ah cun mawhsiat awknak um nawn lo ti. Sinah ka ti ṭheu i, nan nu lo kawk le ka ti. Jini pa hi vek pa san um dah lo. Na fel lo tuk aw hi vek fale te na nei si vek lo am ti. Na mu lo tuk aw ti le. Praise the Lord. Amen. A ma si. Ziangah ka aa si lo he. Ziangah ka nupi ka duh bik mi le ka i duh bik ti ka ruahmi hman in a famkim lo tiin i hmu si kho. Pathian cun famkim in i hmuh zo ruang ka lungawi ka ti theinak si. Cun Jesuh Khrih nan innsungsang ah lal si len leitlun vanram nan thok zo. Tu hnak i na nupi kha a san deuh ṭul cuang lo, a smart deuh ṭul cuang lo, a fim deuh ṭul cuang lo, na pasal kha tu hnak i income a tam deuh ṭul cuang lo, tu hnak a lo duat deuh kha ṭul cuang lo. Tui nan sinak vek cekci khan leitlun vanram nan thok thei zo si. Cutikah amah Pathian si kan nunnak in thlengtu hi maw? Culo demand kan nei ringring sung cu ai hell ram vek a si. Leitlun maw? Rawl vun ei kha le phun awk. Kha na pum cek tuk ding kha tampi te hlah maw ti maw? Kha rawl ei kha le rawl le na suang si lo ei te na ei ngam ke nga ti kan ei hmanh ah caan caan kha cu a suangtu hmai song ei ngam lo caan ei nuam lo caan kan nei ko. Cun kan neimi hmuahhmuah kha leitlun vanram si theinak Pathian nan innsungsang lal seh. Amen. Pathian i dinmi innsang si ruangah amah Pathian lal seh. Cutikah cun leitlun vanram si zianghman nan neih lomi kha nan neih bet a ṭul lo. Tu nan neihmi cekci khan leitlun vanram nan si ding. Cun ah cun Pathian i thluasuah in pekmi Pathian fate pawl, zumtu pawl ti nan innsungsang lo hmutu pawl hi Mirang midum pawl maw zo vek khal, nannih nan America ram nan ṭhennak rei si lo i, ziangtin so hi vek i an ṭhanso, hi tluk an nuam, an nu khan pa khal an suak an hi siam so tein an lut an suak ring timi, cumi cu an hmuh tikah Pathian na Pathian khan neih ding hman an lo daw ding si. Abraham hnenah cu Pathian a thluasuah pek a si. Cun a pathumnak cun ka sim duhmi cu nan innsungsang kha leitlun vanram vek siseh. Cumi kha lo sim. Leitlun vanram ziangtin si thei ding Pathian a lal lawng a si. Amah i thu te a cangvaimi innsang a si lawng a si ding a si. Nan neih lomi cu nan ṭul lomi lawng a si. Nan neihmi zat kha lungawi thu nan sim ringring lawngah na nupa tein mawhsiat awknak ṭongkam si loin compliment a ti Mirang ṭong in, thazaang pek awknak, sawmdawl awknak le bet bawm awknak kha lungput kan neih si le kha innsungsang lei kan vangliat si. Cun kan fate hi tui nauhak Mirang pawl psychologist pawl an simi cu kum 5 an kim hlanah fate pawl an khuaruah dan ding an mindset hi tampi a frame thluh zo an ti si kha dah. At least 80 tluk maw? Ziangvek mi ṭha si ding, mi sia, mi ṭha, mi ṭha lo si ding timi pawl an lungput khi kum 5 an kim hlanah an frame thluh an ti. An lo zoh tikah kan mithmai hi nauhak tein an thei zo. Ka nu ka pa lungawi maw timi. Cunah cun duhdaw uh tiah ṭhatnak tampi nan simnak in nan fate nan zirh ṭha bik cu nanmai nundan sin lo zoh ding. Cunah ka lo cah ding palina cun be example to children. Na fate hmai zohṭhim tlak si cumi si. Duhdawtnak na zirh duh si le an ti. Pa pawl na nupi kha duhdawt awla cutikah na fate duhdawtnak nunpi ding an ti. Na nupi hmanh na duhdawt thei lo le cu ziangtin so, pulpit pa duhdawtnak nan au rero maw cu pakpalawng men si. Pakpalawng ka ti le Falam ṭong si lo an ti si tiah. Ziang kan ti ding ha. A lak men si maw? Na nupi kha Jesuh Khrih in kawhhran a duhdawt ve, duhdawt. Keimah kha ka zirh rero, ka sim rero, ka zirh rero. Duhdawtnak mi duhdawt i ṭongkam langdan ka thiam lo kei tlai maw? Ka duhdawt hmanah, zan ti sa Laimi pa, I love you ti khan zirh ciamco cu. Na nupi kha I love you na ti tengteng, ni khat ah voi khat tal na ti ding an ti. Ca Pu Daw Lai ra tlawn lai tla sim rero kha. Pa pakhat cu a van tlung i, training an kai, I love you na ti maw an ti. I love you ti ding i sangka ka vun ong cu a rak hrang ciamco i ka ti man hlan, a hrang ciamco i ka ti man nawn lo ti. Innsungsang kan thinlung i ummi kha le Laimi pawl kan harsat mi, ṭongkai ṭongsuak i kan harsat tiah. Cumi kan zate si. Kan zirh rero ṭul innsungsang hi leitlun vanram si lo le Pathian in pekmi kan hmang hrih lo si le Pathian in kan zirh ding tampi kan nei lai tinak si. Cun kan sung tuk nun hi ti a tawi deuh, a tawi deuh deuh ka thei. Tu tlai kei ka kum hi kum 50 lai ka kim thlang i, hei, USA ka thlen a kum 20 lai si thlang, tu hnu kum 20 ka bet cun khinah 70 lai rak kim mei cu e. Ka zoh tikah, hi nun hi va tawi ve. Ni khat sungte, caan khat sungte, lungawi lo innsang nan um hi a sung tuk lawmam. A sung tuk lawmam. Cunah cun Satan a tumtahmi cu nannih zumtu pawl, Pathian fate zo pawl cu hell lam thlak ning lo tum nawn lo ding. Nan lungawinak siatsuah ding kha Pathian a tumtahmi si. Thu pakhat khat, innsang thu, sungkhat thu, innhnen thu, kawhhran thu, hnaṭuannak thu, pakhat khat hmanrua hmangin na lungawinak siatsuah ding Satan tumtahmi si. Satan in a lo siatsuah thei si len, thil dang a tuah ṭul lo, nangmah kha hmanrua a cang thlang ding. Na thinheng nun cu innsungsang nan thinheng cu nan innsungsang ziangtluk inn ṭha maw ṭha nei lo, rawl thawthaw voksa arsa ei kha la, nan hell ram vek a cang ding. Nan lungawinak siatsuah ding kha cumi si. Culah cun nupa karlak ah hin kan nun ah zumtu pakhat pitling cun kanmah hnen ihsin lungawinak kha luang suak sawn ding timi kan ruahsan a ṭul. Ka nupi in ka lungawinak tuahtu ding a ṭawan nei lo. Ka pasal in keimah lungawiter ding ṭawan nei lo i keimah i ṭawan cu ka nupi lungawiter ding, ka pasal lungawiter ding sawn si timi lungput kan neih si innsungsang kha nuam sawn si. Culah nan fate hnen khalin na fate thu kan sim ding ṭuanvo kan nei, ka zirh ding ṭuanvo kan nei. Nauhakte lai si, a thupimi cu a mit in a lo zoh thei, a ṭong thei lo nain a lo zoh ringring. Rawl nan ei tikah rawl tla tin vun bar aw ṭheu aw la ti. Cutikah a lo hmuh tikah cun, wow, an thei nauhakte an cumi si. Nan nunnak kha an si ding nan duh dan kha tu sin pung nan tun thei zo. Nangmah pung tun vek cekci kan si ding. Thlacamnak, thla nan cam thla, innsungsang nu le pa thla kan cammi fate nauhak in an ngai lo caan um ding. Asinain mite lo hmuhmi cu an thih tiang a hlo nawn lo ding. Timi si. D.L. Moody kha timi cu a rak simi, kei ka nu vek hi leitlun nu si, leitlun thawng in a ṭul lo ding a ti. A nu in thla camsak i, khukbil in thla camsak i, lu hngat i, cumi thla camsakmi rak a nun hi hmual a nei tuk i, ziangtihman hnial theih loin ka nu i Pathian ka biak hrimhrim ṭul timi a thinlung a lang. Cule innsungsang nanmah a dintu Pathian i ṭuanvo lo pek a lo rinsan ruangah a si. Nan sungsang fate hnenah zohṭhim tlak nan um ding kha palinak lo cah ding a si. Panganak cun hitah Cornelius i innsang hi tahṭhimnak ka vun siar duh. Tirhthlah bung 10nak ah tawite ka vun sim ding, cumi cun kan cawl rih ding ti thu pangate ka lo cah duhmi si tuizan ah. Syria khua ah Cornelius an timi pa a um. Amah cu Italy ralkap burpi timi Rom ralkap bu uktu ralbawi bothum a si. Amah cu Pathian a ṭihzah zettu a si. A innsungsang in Pathian be ringring an si. Judah mi mifarah pawl tampi a bawm i cat loin Pathian hnenah thla a cam ringringtu a si. Hitawk ah Cornelius innsang hi a mawi zet ka ti. an innsungsang amai ralbawi a si nain, Judah mi pawl farah bawmtu si, an sung thla an cam ringring ti. Culah thluasuah hi Pathian ih thluasuah in pekmi hi nanmah hrangah a si lo, midang pek dingah Pathian thluasuah pekmi si. Tui dinhmun ah a si le kannih sumpai kan nei lo pi nan ti men thei nain, tui example zoh ṭhim nan dak inn ṭha nan dinmi hi, tui kan nau le tete nupi nan innsang nei ding pawl, midum mirang inn hnen lo hmutu pawl in, nan hnaṭuan ah lo theitu pawl in, milai nun hi ziang vek si, innsang hi ziang vek a si ding timi kha Pathian in palai, a ambassador, a office pakhat vekin Pathian a hman duhmi a si. Cutikah nan hmuhmi cu tangka i pek hnak man kong sawn bik cu number one cu thlarau nunnak kha nan hmuh tikah, u le sungkhat te, tu le fate ṭhangso ding pawl khalin, kohhranpi te pawl an zoh tikah, aw, hitawk hi ko cungtu te, ko baby te innsang cu hi vek hi milai nun dan ding si timi nan zirhmi hi leitlun tangka lei thei lo mi sawn cu. Pahnihnak ahcun thluasuah in pekmi, fimnak in pekmi, thlarau mi kan sinak pawl seh, tangka sum le pai kan neimi, kanmah thawi nai bik hnenah midang hnenah pe sawng theitu kohhran sung kohhran lengah cumi kan sungkhat a hlan ai um in seh, thluasuah petu innsang nan si ding kha Pathian in nan innsang lo kawm si. Abraham hnen kha timi cu nangmah hnenah thluasuah ka lo pek veng, a lo hmutu hmuahhmuah thluasuah in dil ding a ti. Thil in pekmi pi ngai hi kan neih kan sungkhat lakah, unau sungkhat lakah midang nautatnak pi ngai Pathian in pe dah lo, fimnak in pe dah lo. Sum le pai in pekmi thlarau mi kan sinah midang namthlaknak dingah thlarau mi zohman in tuah dah lo. Kei ka thlarau mi ka unau sungkhat lakah a tlasam an um sile, khami kha keimah hmangin Pathian thluasuah pek ding. Keimah hnak fimnak tlasam deuh an um sile, keimah hmangin a tlasam deuh sawmdawl dingah Pathian keimah i ṭuanvo pekmi si. Cumi cu zumtu pawl kan lungput a si. Cun nan innsungsang ah, tuzan pakhatnak cun nupa innsang nan din thokmi Pathian ih amah i dinmi a si. A thok pek a si. A thu a nungmi tuni tiang a tak cang rero mi a si. Fate nan neihmi Pathian ih pungzai fate tampi nei timi kha amai thluasuahmi, amai ṭongkam vek ih tuisun ah a cangmi a si. Cun nan hnen, nan innsungsang hi leitlun ah mi sal le mi zohnau ding Pathian sersiammi nan si lo, kawhmi nan si lo. Leitlun sersiammi thlu hmuah tlun ta thuneitu dingah Pathian ruah kawhmi kan si. Cu hmanah ziang a ti, Corinthian sungah cun leitlun mi hmuahhmuah tlunah thuṭhentu dingah Pathian ih fate pawl kan si. Nan thinlung ah hitawk ah mikhual mithar kan si le inn hnenah kan theih lomi tampi um ding. Nan thanau caan um ding, u le nau sungkhat, nu le pa, pi le pu, bawmtu ṭha kan nei lo, ruahnak ṭha in petu kan um lo nain Pathian in sersiamtu ih a dinmi innsang ti fiang ti kan theih ring kha thupi a si. Nan innsungsang Pathian lal seh, a thu a lal theinak, amah Pathian lal theinak cun number one amah nan ret ringring ih innsungsang Pathian thu thawi pawlkomnak nan nei ding kha number one a thupi ringring a si. Cuticun nanmah hitawk a si, nan innsungsang Pathian a lal cun leitlun vanram vek nan innsungsang a si ding ih nan fate ah zohṭhim tlak, duhdawtnak ih thil ṭha lawng a ruatmi, thil ṭha lawng a simmi, an theihmi, na fate pawl a hnai lutmi le mite hmuhmi a theihmi kha a thil ṭha Pathian thluasuahnak lawng a si tikah, kohhran lenglam ah, nan innsang lenglam tiang ih sungkhat u le nau a hlan ai um in seh, kohhran sung kohhran leng nan hnaṭuannak tiang kha hi innsungsang Pathian minung tampi thluasuah pek kha a duh a si ti tuisun ah nan hnenah ka lo ca deuh a si. Pathian a takin kan caawkmi hmuahhmuah thar in thluasuahnak innsang le a ra suak